Аԥсны аҵара аминистрреи апедагогикатә институти русеицурала ҩышықәса раахыс имҩаԥысуеит иҿыцу абызшәа ахархәара аизырҳаразы аусмҩаԥгатәқәа. Аусура хацыркуп ахәыҷбаҳчақәа рыла. Уи алҵшәа анаҩстәи ашьаҿақәа ирылацәажәаразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит апроект аус адызулаз аспециалистцәа, иара убас абызшәа аекспертцәа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳанеиқәшәоз ишәҳәоз ажәалагала, уи аамҭазы ишәымаз аԥышәа, абри ахәыҷбаҳчақәа ирыдҳәаланы иҟашәҵаз ажәа експеримент ҳәа ус ҳҳәап. Ҳара ҳазхәыцит, са изызбала, иацҵатәуп ҳәоуп ишеилыскаауа убри аус, убри аҟынтәи аҳәынҭқарра аганахьала иаҭаху ацхыраара ҟалоит. Егьырахь, аус шеиҿкаатәу, уи шәара шәахәаԥш, шәара ишәҳәо експерт ҳасабла шәгәаанагара ҳацныҟәоит, ус сгәы, ус агәаанагара сымоуп, абри апроблема аӡбара аҟны иҳахәо усуп ҳәа. Иркьаҿны, ари исзымдыруа ус амцхә алацәажәара сҭахӡам, са ишыздыруа шәара ижәдыруеит ҳәоуп сшәықәгәыӷуа. Убри аҟынтәи ишәҳәаз ҳақәныҟәоит, егьырахь иҟало абап. Аԥсуа бызшәа аҿиара аус аҿы аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны аусқәа зегьы проектла иазгәаҭоуп. Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәырҷелиа ирзаужьыз аамҭа иалагӡаны ирылшаз, насгьы уи аԥхьаҟа изыдгылатәу апроектқәа ҳәа изхәаԥшуа дырзааҭгылеит. Ҳаҭыр зқәу Аслан Гьаргь-иԥа, ҳаҭыр зқәу аилатәара алахәылацәа зегьы. Иахьа иҭабуп ҳәа шәасҳәаргьы сҭахуп, раԥхьаӡа иргыланы абри апрограмма аӡбахә ала ааԥхьара ахьҳашәҭазгьы, азҿлымҳарагьы ахьаашәырԥшуа, ахаҵгыларагьы ахьашәҭогьы. Абри апрограмма ала салацәажәозар, раԥхьаӡа иргыланы исҳәар сҭахуп, уажәы иааигәаанӡагьы ахәыҷбаҳчақәа рхы иадырхәон Асовет тәыла аныҟаз апрограмма, 80-тәи ашықәсқәа рзы иаԥырҵаз апрограммоуп. Иашоуп, уи аус ауан ианаамҭаз, аха аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Ҳаргьы аамҭа аҭахрақәа ҳаҽрықәҳаршәароуп, убри азыҳәан аҵара министрра ҳҿаԥхьа иҳаргылеит ахықәкы хада апрограмма ҿыц ахәыҷбаҳчақәа рзы аиқәыршәара. Аҵара министр анапхгарала еиҿаҳкааит аусура гәыԥ, аҵара министр аусзуҩцәеи апедагогикатә институти аспециалистцәеи рыла ишьақәгылаз. Ҩышықәса аус ауан ари, аус ауеит иахьа уажәраанӡагьы аусуратә гәыԥ. Февраль инаркны ҳара абри апрограмма апробациа ҳасабла иалаҳарҵәеит Гәдоуҭеи Гәылрыԥшьтәи араионқәа рҟны. Маи мзазы, абри нас хымз нҵәа ашьҭахь, агәаҭара ҳцеит Гәдоуҭа ахәыҷбаҳчахь. Аиашазы, нас ҳаргьы даараӡа, нас, агәыҩбарақәагьы ҳаман, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳнеиуан, избан акәзар, нас ари ус ҿыцуп азыҳәан, программа ҿыцуп, аус банӡауо ҳәа даараӡа ҳгәы иҵхон. Аиашазы, иаҳбаз даараӡа ҳгәы шьҭнахит, иаабеит иара апрограмма ахаҭа аус шауз аамҭа кьаҿла, убри назышьҭыр сҭахуп. Дара ааӡаҩцәагьы, иара аколлектив уа, ахәыҷбаҳча дууп, имаҷӡам, ааӡаҩцәагьы ишрыдыркылаз убригьы ҳзеиҭарҳәон. Раԥхьаӡа хәыҷык иацәшәеит, лафнгьы ирҳәеит, аҵара министр еиҭах иҳадыргыло закәи ҳәа, абри хьымӡӷык ҳамгандаз, убри нас ишахәҭоу иҟаҳҵандаз ҳәа, даргьы ҭакԥхықәрала аиашазы иазнеит. Аха иахьазы ус дара рхала ирҳәоз убриоуп, ҳара шьҭа, шәа ишәҭаху-ишәҭахыму, аха ажәытә программахь ҳара ҳазыхынҳәӡом. Убас еиԥш иҟоу агәаанагара иахьа ирымоуп. Шәа ижәдыруеит, иахьатәи аамҭазы иара ахәыҷбаҳчақәа 39 шҳамоугьы, абарҭ аԥсуа гәыԥқәа ҩынтә еиҳауп аурыс гәыԥқәа раасҭа. Аха алҵшәа даараӡа ихьысҳауп. Избан акәзар, уахь инеиуа ахәыҷқәа аӡәык-ҩыџьак рыда, даараӡа ҳгәы ҳахьны иаҳҳәоит, аха аԥсшәа рыздырӡом. Убри азыҳәан убарҭ ахәыҷқәа дара абри ажәытә методикала, ажәытә знеишьала иаавахоит ахәыҷқәа. Баша итәоуп, абри пассивла рхы мҩаԥыргоит. Ари аметодика ҿыц, апрограмма ҿыц, уа абри ахәыҷы иара ихала ихы ӡыригоит, иара ихала абри ибаҩхатәра ааирԥшуеит, избан акәзар, ааӡаҩ изаԥылҵоит уи аҩыза аҭагылазаашьа, убри хадоуп абри апрограммаҟны. Абри Конфуци иажәақәак ыҟоуп, урысшәала исҳәозаргьы саҭашәымҵан, аха ус иҳәоит: «Скажи, я забуду, покажи, я запомню. Позволь мне сделать самому, я пойму». Ахәыҷы абри практикатә ҟазшьа амоуп абри апрограмма. Избан акәзар, иара ихала иҭиҵаауеит, иара ихала иҟаиҵоит. Насгьы агха азин шимоу аҟаҵара, убри ахәыҷбаҳча инаркны, убри даҽа знеишьак имоуп. Избан акәзар, ҳара ахәыҷы лахь агха кны иҟаиҵо ашкол аҿума, нас ашкол аҿоуп еиҳарак, иаразнак ма хәшьара лахь иаҳҭоит, ҩба изықәҳаргылоит, хԥа изықәҳаргылоит, ма 10-ла, нас иаҳҳәоит ииашамкәаны ишыҟаиҵаз азыҳәан, аха ари усурак ишахәҭаку убасоуп иара ишидикыло, иара дшазнеиуа абри апрограммаҿы. Ари апрограмма уажәы Ирагьы, Ирина Константиновна ишылҳәазгьы, жәларбжьаратәи апрограммақәа иҟоу, иреиҵоу, убарҭ апрограммақәа ҳрыхәаԥшны, адаптациа зуны апрограмма еиқәҳаршәеит. Ҳәарада, нас, раԥхьаӡа иргыланы ара зҵаарас иҟоу ааӡаҩцәеи аметодистцәеи азыҟаҵатәуп. Убри ихадоу зҵаароуп. Убри азыҟаҵамҵаӡакәа, иара апрограммагьы зынаӡахаӡом. Ҩба ари апрограмма, иарбанзаалакгьы апрограмма ажәытә акәу, аҿатә акәу, аха алабҿаба хархәагақәа рацәаны иацҵароуп. Ажәытә программагьы рыцҳарас иҟалаз убриоуп, абарҭ еиуеиԥшым алабҿаба хархәагақәа ҳамаӡамызт. Дара ааӡаҩцәагьы ахәыҷбаҳчақәа рҟны шәрацәажәаргьы, дара рхала иҟарҵон, дара рхала акы еиқәдыршәон, еиҿыркаауан. Уи аҩыза азнеишьа ҟалашьа амаӡам, ари аҳәынҭқарра ахахьы иагароуп, избан акәзар, ари иԥмырҟьаӡакәа иҟаҵатәу аусуп, аус хкы ҳаррацәароуп, еиуеиԥшым, сахьала иҩычоу аматериалқәа, аиллиустрациақәа, еиуеиԥшым апрограммақәа. Иашоуп, ари харџь дууп, аха иахьа шәара абри шәахьшлымҳау, зныкгьы абра аилатәараҿгьы исҳәахьеит, убри даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, избан акәзар, агәра ганы ҳамоуп шәара шәшадгылоу абри апрограмма анагӡараҟны. Урҭ рыхцәажәареи рышьақәырӷәӷәареи рзы зегьы хаҭа-хаҭала алцәажәараҿы дрылацәажәеит Аԥсуа педагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьыр. Ҳара гәаҟрас иҳамоу, нас, зегь раҳа иҭҵаау усуп, убри шәасҳәар сҭахуп, аԥхьа иргыланы, анаҩсан иаҳҳәап, шәара ишәҳәаз ажәа иашоуп, иалҵыргьы, аха иналымҵы, уи зхараха ҳара ҳауп, избанзар, иара практикала, наукала аҳәынҭқаррақәа рҿы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳа ҳаиԥш абызшәа аҭагылазаашьа ахьыҟаз аус ауеит, ақәҿиарақәа амоуп. Анаҩсан, ҳара, иашоуп, ахәыҷы иҿиара, нас ихаҭара ашьақәыргылара, аха ҳара хьаас иҳамоу, ҳгәы иҵхо, ԥсыуала ахәыҷы ишьақәыргыла, аԥсуа жәала, аԥсуа культурала, иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала, аиеи, ахәыҷбаҳчаҿы, аи, ахәыҷбаҳчаҿы, нас уи ахәыҷы ихаҭара саҭамсышәҵо, ахәыҷы ихаҭара ҽа тәым бызшәак алагьы ишьақәыргылар ауеит, аха ҳара аҭагылазаашьа шыҟоу ала, убри азыҳәан ауп абри апрограмма ҳазхьаԥшыз. Анаҩсан исҳәарц исҭаху, абри ҳара гәаҟрас иҟоу уи уаанӡа иҟаз апрограммагьы, нас уи аамҭагьы атәы, иара атәы ҳҳәоит, аха ҳара ҳапрограммақәа шышьақәыргылоу, иара ашкол аҿоума, ахәыҷбаҳчаҿоума, ахәыҷы изымдыруа абызшәа, издырӡом аԥсуа, даԥсыуоуп ҳәа акәым хылҵышьҭрала, ара зегьы еиԥшны иахьа убыс иҟалеит, иаԥсуагьы иаԥсыуамгьы аԥсшәа рыздырӡом, имаҷӡаны ирдыруеит аԥсуеи аԥсацәагьы. Изымдыруа абызшәала ирҵара ҳалагоит ахәыҷбаҳчаҿгьы, изымдыруа аԥсуа бызшәа издырӡом, аматериал иаҳҭо, ацәажәара даламыргаӡакәан арҵара ҳалагоит. Абра, абри апрограмма хкыс иамоу, ҵасгьы инанагӡо, ирцәажәара, запуск речи рымҳәо, ахәыҷы ирцәажәара далаҳаргоит ацәажәара, иажәа ҳәа арҭбаараха, убри убыс иҟаҵоуп, убыс ишьақәыргылоуп, зегьы иган рацәала, абри аԥсуа бызшәа аҩтәамкәа, иган рацәала ахәыҷы дҳааӡо ихаҭара шьақәҳаргыло. Абри ауп зегь реиҳа ихадароу абри, ихаҭара, иаԥсуа хаҭара. Иаԥсуа хаҭара, аԥсуа бызшәа ашьаҭала, ани изымдыруа уи, нас аԥсуа бызшәа уажәы егьырҭ ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус зуа, методистцәа аажәгаргьы шәарҳәоит, избан ахәыҷы ихаҭара шьақәҳмыргылаӡои, апрограмма ҳәа, аха уаҵәҟьа ишизымдыруа абызшәа, ҿырҳәала, абарҭ зегьы-зегьы ахәыҷқәа зегьы асадик аҿы иныҟәоит, аус руеит, ирдыруеит, ҿырҳәала хышықәса, ԥшьышықәса зхыҵуа ахәыҷы Виачеслав Андреи-иԥа ижәдыруеит, аҳәо дургылар абри, жәытәан убыс иҟарҵон ахәыҷбаҳчақәа рҿы, ашықәс ҿыц ианаԥылоз ахәыҷы аҟәардә дықәыргылан, ажәеинраалақәа идырҳәон, иаанаго изымдыруа. Убыс аҳәоу закәу, ашьҭыбжьқәа иҟоу, абарҭ зегьы-зегь ҿырҳәала иҳәоит, ахәыҷы игәы ныԥҵәалак, иԥырҵырц азыҳәан еиҳабацәа, аха иаанаго ахаҭаҵәҟьа, агәыҵәҟьа ахаҭаҵәҟьа иазырҵон, абра ҳара ҳшалаго ала, ишеибыҭоу ала, абри иаҳараӡакгьы изыбзиоу иара амчыбжь иҭагӡаны, амз иҭагӡаны, шаҟа ажәа иҵараны дыҟоу, шаҟа лексика иҵараны дыҟоу, абри зегьы-зегь ҟаҵоуп апрограммаҿы, анаҩсан убарҭ ажәақәа, абарҭ атематикақәа зегь рыла, ашәаҳәараҿоума, аматематикаҿоума, абаҩрҵәыраҿоума, ацәажәараҿоума, ихы иаирхәартә еиԥш убыс еибыҭоуп апрограмма, абри заҵәык ауп ишәасҳәарц исҭаху. Уи аҿыц ҳаналаго, Аслан Гьаргь-иԥа, аҽакгьы ҳазыԥшызар сҭахуп. Уи иҟалаӡом уи аҩыза абас, как зелёная дорога рымҳәо, џьара проблемақәагьы ҳмоур ауӡом. Иҿыц ԥышәоуп ҳара ҳзыҳәан. Насгьы абра ихадароу иара аԥхьа ианалаго абри, ҿыц даннеи, ахәыҷы хышықәса ихыҵуа ахәыҷбаҳчаҿы даннеиуа, иаразнакала арҵаҩы абри ацхыраагӡа кны, ишаҳдыруа еиԥш, абри хықәкыла апрограмма дықәныҟәо ҳәа акәӡам. Лара азыҟаҵара ажәа иашоуп ишәҳәаз, убри ключевое слово лара убыс дазыҟаҵазароуп. Абри аҭагылазаашьақәа лара еиԥылҵоит, ашәҟәы акәӡам, ара абни апрограммагьы заҳҳәо, алексика, нас ажәа шаҟа идырра акәу, уи имоуп ахықәкы. Аха иахьа хәажәак иҵама, уаҵәы 10, ани апрограммаҵәҟьа дықәныҟәан акәымкәан, аҽазнеишьа, убри азыҳәаноуп зынӡаск еиԥшӡам. Ажәытә программа, ацентр программаҿы абас, Теоретически очень вы подкованы, хочу сказать. Теоретически акәым, апрактика аганахьалагьы ҳазааӡоит, ижәдыруаз, избанзар, аԥхьа иҟаҵоу аҩы ус адаптациа зызу материалуп, аӡәгьы ҳаимҭаӡеит. Ҳара ҳгәаҟуа, ҳхаҭа иаҳаԥшааз ыҟоуп, анаҩсан жәларбжьаратәи експертцәагьы ҳацхрааит, ижәдыруаз, ҳабжьы мыргаӡакәан, убри аганахьала аусура ҳаҿуп, арҭ зегьы ахысит, ирҵеит, аинститут аҿы аус зуа, убырҭ акурсқәа зегьы рхысит, ирҵеит, џьара аԥара ахыршәааит, иаша шәҭахызар, абас џьара лҵшәак ҟалозар ҳәоуп, жәаҳәарада ижәдыруаз, сара уи аганахьала цәгьала ҳааӡаҩцәа, ҳарҵаҩцәа реиԥш изышьцылахьоу акы ыҟоуп, убри ауаҩы дзышьцылахьоу даара ицәгьоуп иаҟәыхраны, иаҟәыхра, ииагара, ҽаџьара, абри ашаблонқәа ирышьцылахьеит, абри арҵага шәҟәы ҳкызароуп рҳәоит, иахьатәи арҵаҩцәа убранӡа инеихьеит. Ашаблоннагьы дхәыцуа далагоит ахәыҷы. Аиеи, убри азыҳәан ауадаҩра ҳауеит, жәаҳәарада уи азыҳәан ауп сара Аслан Гьаргь-иԥа иҿгьы изысҳәаз уи проблема. Ҿыц лагамҭа иҟалахьоума проблемадак? Проблема ахьыҟам Высоцки иажәеинраалаҿы иҟоуп, всё пристойненько на кладбище ҳәа. Уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам, абра проблемак ҳауеит, аԥырхагақәагьы ҟалоит, иҿагылогьы ҟалоит, изеилымкаауагьы ҟалап, аха ҳара ҳаиасыроуп, ҳбызшәа ыҟаӡам. Виачеслав Андреи-иԥа, нет, уи сара издыруеит, ахаҭа ашьаҭаҵәҟьа зегьы ҳшадгылоу изыҳәан ара иаартны ҳзыцәажәо, Виачеслав Андреи-иԥа, шәи-шәи ҟашәҵеит 10 шықәса раԥхьа абни аҭҵаара, да, 10 лет тому назад, 70%. Иахьа шәнеи, 99% уже, а если мы будем просто причитать, иаҟаҳҵари, ҳалагароуп. Аԥышәара ахьарбаз ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа арҭ амзақәа рзы ирыдгалаз апрограмма аус шауаз атәы еиҭарҳәеит аиԥылараҿы. Иара алҵшәа иаҳбаз апробациаҿы иаҳнарбеит ҳгәаанагара шиашаз, ишақәшәо, ишаҭаху аԥсахрақәа. Аусура азнеишьа ԥсахуп. Ахәыҷы хаҭала изнеиуеит, ахәыҷы идыррақәа иара ихала арҳара илшо ааӡаҩ дицхраауа иҟаҵоуп. Азнеишьа ҿыцқәа алагалоуп, ганрацәала ааӡаҩ длырҿиоит иара ихатәы бызшәала. Абри зегьы аус ауеит. Адырра иаҳҭо, дырхәмаруа, Убри абас ааӡаҩцәа убас аҭагылазаашьа роуеит, ахәыҷы дырхәмаруа, иара изымдырӡакәа, хықәкыла акәымкәа, вот, непроизвольно ҳамҳәо, имырдырӡакәа, нас абызшәагьы иҵоит, иаргьы адыррақәа иоуеит ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Убри аԥышәаҿгьы иаҳнарбеит, ахәыҷқәагьы ирыдыркылеит, уи гәахәара ҳанаҭеит. Нас убри азын алҵшәагьы ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьа уажәраанӡа азыҟаҵарақәа рҿы иантәаз, итәан ус, рлакыҵала иаҳбон иштәаз, аха рыҩныҵаҟала ахалархәра рҭахымкәа, аиҳабацәа ирыдаҳҵан итәан. Ари апрограммаҿы ахәыҷы илакыҵала иубоит иҟаиҵо, дара зегьы игәы иахәон ишыҟаиҵоз. Зны дыхәмарт, знык иаҳҳәан, џьара дҳархәмарт, џьара дҳарныҟәеит, џьара асахьа иҳарҭыхит, џьара ишәит, амни, иахьа ажәа иаҳҭаз еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ихарҭәаау, џьара изгәнымкыларгьы даҽа џьара игәникыло, убас иҟаҵаны иҟоуп. Темак мчыбжьык дахысуеит ахәыҷы. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла абри атема еиуеиԥшымкәа, алабҿабатә хархәагақәа иахьа иику уаҵәы имырбаӡакәа, уаҵәы даҽак ирбаны, зегь сахьаркны ахәыҷы ианибалакгьы, дышгәырӷьо, уамашәа ишибо, изеилымкааӡакәа абарҭ ажәа, идаҳкылаз ажәақәа зегьы агәынкылара изымариахоит.